Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza nemeko ka-Ethan Chislett, apho ke abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs becacisa into yokubana yintoni na unobangela ukubana uChislett ahlala inyanga eziyi-7 engabonakali phaa kweqela leKaizer Chiefs. Utyatyadule wenjenje ke uBen Yusuf ebuzwa phaa ngonondaba phaa izolo, wathi bona beyiKaizer Chiefs ke bebemlungisa phaa uEthan Chislett into yokubana azabe ready umfana omdala, bemlungiselele into yokubana athi eqala igame yakhe yokuqala noko umfana omdala afike eredi, afike ekulungele ukuqala lo game. Bathi futhi ke enye into, zininzi ke izinto abazenzileyo ke noChislett kwezinyanga ziyi-7 ezinye ke zisenzeka semfihlakalweni phaa kwiqala leKaizer Chiefs ke kangaba zibalule, kodwa kubalulekileyo bathi ke kuninzi abakwenzileyo phaa belungiselela into yokubana ke uChislett kwezinyanga ziyi-7 azathe ngene efumana itshansi yakhe, kubonakale eredi umfana omdala akwazi ukuperforma ngalaa ndlela aperforme ngayo phaa izolo. Uthi ke xa eqhubeleka uBen Yusuf ngenene nangenyaniso uEthan Chislett nyani izolo ubonakale njengendoda eredi, njengendoda ekunqanelwe ukudlalela iKaizer Chiefs, kanye wenze kakuhle njengala malungiselelo bebevele bewenza phaa kuye kwezi nyanga ziyi-7. Ubonakale eredi kakhulu phaa izolo. Ngamazwi ke lawo ke ebephuma phaa kuBen Yusuf weqela leKaizer Chiefs. Singene kanje ke thina ke baphulaphuli, uEthan Chislett sixa simqhwabele izandla kakhulu ngokuthi efika umfana omdala vula afika angene egiyeni, ngokuthi efika umfana omdala vula afike nje enze kakuhle kakhulu, performe kakuhle kakhulu phaa izolo. Yonke laa mizuzu athe wayidlala phaa izolo umfana omdala uyidlale kakuhle kakhulu, ngaphandle nje kwamathandabuzo uye waperforma ngeyona ndlela engummangaliso phaa uEthan Chislett umfana omdala. Simqhwabele izandla, pasi zakhe zintle kakhulu, speyisa kakuhle kakhulu, uqhusheka ibhola kakuhle kakhulu, uatheka kakuhle kakhulu umfana omdala, uyaspeyisa. Laa number 10 amdlalayo phaa izolo uEthan Chislett usinike igunya lokuthi bekumele uba ngoku abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs bamnikezele kuChislett unumber 10 bakhe baphumze umduduzi Tshabalala akabukele imetshi ehleli phaa esitendini umfana omdala, naye akaphumle noba zinyanga ziyi-7 njengoChislett efunda naye igame into yokubana idlalwa kanjani. Ngeke kunikeza uChislett phaa kulaa number 10, udlalela laa number 10 phaa izolo uChislett, futhi udlala nangaphezulu kukamduduzi Tshabalala eqala ngqa uChislett ungena kwiqela leKaizer Chiefs. Bekumele uba ke ngoku bamnikeze laa position uEthan Chislett naphaa kwiderby. Ndicinga uba bekumele uba baqalise yena phaa kulaa position uEthan Chislett laa number 10 udlalile phaa izolo. Okokugqibela nje, asisazi ke isizathu sokubana ke bamgcina imetshi ezingaka, ixesha elingaka, inyanga eziyi-7 bengamdlalisi. Ekubeni ke uMabuye wafika nje nawe wayifumana indawo yakhe wadlala, futhi waboneka into yokubana nyani laa ndawo uyayi-owna. Kwakumele uba noChislett bave bamnikeza ithuba, wayi-owna. Ndiqinisekile uba babemnikeze ithuba njengelaa xesha kwakufika ngalo uMabuye ngewayeyile ku-AFCON kunye ke ngewayethathiwe phaa ngumlumzana Hugo Broos uChislett, ngoba i-age yakhe samvumela. Ngewayeyile phaa kwi-AFCON umfana omdala, ngeyinxalenye yabadlali ababheka kweli khaphu, bamlibazise kakhulu uChislett abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs, uquka ke bonke abantu ke abasemagunyeni okubana uChislett kumele uba kudala wadlala phaa kwiKaizer Chiefs. Le ayithetha izolo ke uBen Yusuf ndiyiva ngoba ivakala incakasana esisizathu sakhe esenza into yokubana uChislett ahlala inyanga eziyi-7 engadlali. Okubalulekileyo uChislett ubabonakalisile abantu izonto yokubana bekumele bakudala wadlala kwiKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niyiva njani na le meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.